Punya temen banyak, ora kehitung. Satu ge ora ada yang nonton, biar yang kita biasa. Tenang-tenang aja lo. Kalau dia ntar ngamuk lagi, marah-marah sama gua, marah-marah sama lo, bilangin gua. Gua pulir ntar palanya. Jadi mau ngina buat orang lagi belangsa. Orang kalau lagi belangsa kan kalau lagi jangankan 1000. Ya mau dikelet gimana ya orang keluar duit. Itu tukang kontrakan datang lagi ora? Nama? Lagi-lagi kagak dia itu? Hah? Yang punya kontrakan ini? Ora? Bilangin kalau datang lagi dia, ntar gue bayar. Kalau gue punya duit. Kalau bisnis gue meleduk. Baru 5 bulan aja kontrakan tagih-tagih mulu. Kayak orang kenal aja sama gua. Siapa yang gak kenal sama si Wareng? Ya, maklar. Gua maklar begini-gini. Rumah orang gua jualin, tanah orang gua jualin. Tuh. Karena emang kebetulan lagi susah, lagi sulit. Jarang pembelinya. Nah, kalau udah banyak pembelinya, asal mau dia, gua bayar sekaligus 5 tahun, bukan 5 bulan lagi. Lu bikin kopi aja yang manis, yang enak. Tenang-tenang aja lo, dia ntar ngamuk lagi, marah-marah sama gua, marah-marah sama lo. Bilangin gua. Gua pulir ntar palanya. Bagian. Kemana lagi si Absa ini? Absa? Udah asar tuh. Mandi. Cebok. Absa? Absa? Sini kamu. Panggilin orang tua malah pergi. Begitu tuh anak tuh. Orang buang pisan bapaknya. Dasar Absah. Lah. Begitu-gitunya sih itu anak yang paling gue sayang itu. Gimana, mau matang belum tuh kopi? Dari pagi belum ngopi. Ini kopinya enak adukannya. Jangan sewot. Kalau sewot terpecah gelasnya. Masa taruh situ? Sini. Taruh situ. Tenang aja pokoknya. Kalau tanam baru ku bayar semua. Mentang-mentang gue lagi belangsak, mentang-mentang gue lagi susah. Ora ada yang datang pisan. Si Konyi, si Lepet, si Misnan, si Misnun, si Tuni, ora ada yang nyampe. Kawan gue udah ditagih orang. Kontrakan 5 bulan nunggak. Orang datang mareng-mareng giliran gue jaya. Dikit-dikit nyampe, dikit-dikit nyampe ke rumah gue. Mareng giliran gue udah belangsak. Lagi belangsak. Longok juga kagak. Duit gue banyak di mana-mana. Gue pinjem-pinjemin ke orang. Ya, orang pada ingkang sama gue. Orang mah antrinya sini duit yang 5 juta, yang 10 juta. Junior gue yang belangsak. Kopi bini gue enak juga nih. Emang kadang suka begitu orang-orang. Kita baik sama dia, ya. Kita pinjemin duit, ya. Namanya kita lagi ada. Giliran kayak gue lagi pengen, ya, lagi butuh. Kayak begini nih, gue ditagih sama emak-emak yang punya kontrakan. Orang ada yang bantuin. Nyaloin tanah ya, rada susah. Ono rumah kemarin beberapa kali disuruh tahu sama pembeli. Buset, ada apanya tau itu rumah? Udah mau panjer, udah hal itu. Pakai gara-gara pembelinya anaknya lah sakit, anaknya lah katanya bunting buat biaya lahiran. Aduh, gagal mulu bisnis. Udah ini udah awal tahun ini, awal Januari, awal tahun 2023. Pokoknya bila mana ada rezeki udah bagian gue mah. Gue beli rumah lah, gue tinggal ini kontrakan. Gue beli rumah kira-kira bila mana rumahnya bisa main bola dalamnya. Ah, yalah. Nasib, nasib. Jadi orang ngontrak, tagih mulu ditagih. Ah, yalah. Ngopi-ngopi doang, rokoknya ora. Panas banget lagi. Siapa sih gara-gara main mulu, main pulang, jajan, pulang, jajan. Ah, lah. Pokoknya kalau gua punya duit, langsung gua kontanin. Bila perlu gua beli dah ini kontrakan. Jadi menghina buat orang lagi belangsa. Orang kalau lagi belangsa kan kalau lagi jangankan 1000. Ya mau dikelet gimana ya orang keluar duit. Punya temen banyak, orang hitung. Satu kira ada yang nonton, biar kita belangsa. Hah, yalah. Dasar manusia begitu tuh. Ya giliran kita senang aja. Hah. Pada nemplok udah kayak anu. Udah kayak apa yang nemplok ya? Wey, waring. Assalamualaikum. Jujur minta pinjam duit, gua kasih bego mah. Nah, giliran kita belangsa, jangankan dia, lalar aja ogah nemplok ke gua. Hah, dasar manusia. Jangan begitu jadi manusia mah. Kalau temen lagi belangsak, kudunya dibantu. Ya, dilongok, sehat apa kagak temen? Begitu. Iya. Ini punya kok cuman lagi jayanya doang. Dikit-dikit pinjam duit, dikit-dikit pinjam duit. Sekarang kayak gini gua tagih, susah buat bayar kontrakan. Hah. Ya, begitulah. Apa boleh bulat daripada lonjong. Yang lalu biarlah berlalu, kita buka lembaran baru. Ini kan masih tahun baru. Ah, lah, asal jangan bini baru, repot. Lagi belangsak begini bini baru. Bangsa dikemplang ntar gua mainnya bocah. Ngopi ah. Ah, mandi ah. Asar.